ti bọ́ síbò. Ẹ ti bọ́ síbò. Tàbí wá àbí yóò ṣẹlẹ̀. Àyè jà. Wá àlùbẹ́. Dáló kọ̀ ọ́ ní. Ọ̀gá. Dáló kọ̀ ẹ̀ wọ̀. Èmi ti bọ́ àyè àgbẹ̀ tó ṣàlàyé tèmi. Ẹni price yóò. Yáà, o bẹ́ẹ̀ni. Ìbọn yẹn dà. Bóyá gbà mọ́ mú sẹ́nu. Ifá ni mo ní mú ọ, òkú dábẹ̀ tó ní. Alágbára lèmi ò lè lèmi o. Mo ní náà. Mo ní ti rìn. Mo ti wọ̀ lú o. Fáálè fáálè ìwúlé wo tún bẹ̀. Mo fẹ́ pàdúrà, mo fẹ́ tẹ̀lúrì. Èmi jìnnìjìnnì, èmi ò sá, èmi lọ. Ẹni kan tí wọ́n ní tọ̀tún padà wẹ́rí mọ́. Ó dọ̀ ò ṣá. Èmi ò sá. Ike ìlànà ìgbésẹ̀ kò fi tẹ̀mí ìfẹ́ nìyẹn. Àlàkájà ló kúrò kò fi jẹ́ ọmọdé. Ẹni pàgùn bọ̀ kí kájú. Ẹni pàgàlà bọ̀ kí kájú. Wọ́n tó tẹ́lẹ̀ ó ṣe tó láti kú mi. Èmi bẹ̀rù, èmi gírígírí. Jáwọ́ náà. Apanimọ́ lẹ́nu o. Wọ́n dà. Ẹ jẹ́. Ọ̀dọ́ ọ̀ṣọ́. Lápò, àti ọmọ mi.